Nes I gael crash ma. Dwi'n rioed a crash ma fod yn mwy. Mental! Oedd ni ginio di fi. Mae'n un o'r achievements gorau dwi wedi gwneud erioed. Da ni mewn convoy rili mawr a da ni gyd yn mynd I Vigo lle mae'r ras nesaf. Dwi rili edrych ymlaen jyst I gael gor y trac a practisio a jyst gobeithio ni gael points o fama. Ti'n fawr wedi gael hyder fi'n ôl yna. Dwi wedi dod dros y streak drwg ma grasio ni efo yn Australia a falle a dwi'n gobeithio gael y points. Mwyn I sallu cystadlu yng Nghwpan y Byd, mae'n rhaid iddo ennill 2 bwynt yn y ras nesaf yn Sbaen. Wrth deithio o Gwifia ym Mhortiwgal I Vigo yn Sbaen, mae'r hogiau'n cael cyfle prin I ymlacio wrth y traeth, a chael tipyn o hwyl hefyd. Helo a croeso I Vigo. Dwi'n di sainio on. Waw, mae o'n mynd yn really fast. €35 sydd yn hanner y pris rhasys adra. A ti'n cael double y reidio am hanner y pris. Mae'n ffynnu, da ni newid glad o Portugal Sbaen, rwy'n nghofio beth o hyd. A dwi'n deud bod bob brigada o hyd, ond gracias di yma, mae'n ei... Ie, gracias di yma. Yn y bag, Maxis, number, 101. Quite cool number, chwarae teg, dwi'n licio hynna. Cylch grawn, rhywbeth beicio. Quite cool. Da ni yn y camp wan, a mae pob yn setio fyny beics, stwff o la, ond dwi'n bod yn wahanol. Os dwi'n mynd I gyda'r trac gyntaf cyn reidio fo. Step yn canol sy'n edrych yn really horrible I hitio. A dwi'n just commitio I hwn, dwi'n meddwl. Still boi na wan, nath o just ddim commitio o gwbl. Di bit ma I'm hawdd iawn o gwbl. Section cynta'r track, a mae'n section go nuts. Mae landing yn bad, ond os ti'n overshooter, mae'n mynd o downslope I upslope. Dwi'n horrible. Mae'n scary. Dwi'n mynd I reidio track eto, dwi'n ofn. Mae'n eich yn horrible. Jump o'r track di hwn, a mwyd i'r llach o fewn loads o gerig i ni, loads o straights I bedlo ar, a just I lad yn diwedd mwyd i'r jump gigantic in y finish line. Flash. Trac yn ein creigio gach peryglus, mae'n hanfodol i'r beicwyr gael digon amser I ymarfer ar y trac cyn diwrnod y ras. Shitio section na, just a normal line o'n I meddwl. Ond mae fatha route bach di appeario rhwng ddoe a heddiw. Nath I just unwaith fel o. Just catch Owen fi. Nath fatha force y beic a force fi, just gyrru fi llawr. A just deca chest fi rili caled.
Ges i gael good practice day heddi. Mae'n data ti mor fast o lanes mae'n gyd. Ti jyst yn gorau reaction time really fast a meddwl o flaen llaw really fast. Beth sy'n dod nesa, beth sy'n dod nesa. Does yn jumps really anodd a technical yn un. Mae'n jyst yn anodd yn y ffordd bod beth yn dod mor fast yn fanna ti. Dwi roed i bod mor nervous mewn practice run am byd. Chos mae'r track mae'n dodgy rwysyd. Cos mae'n mor hawn yn mistake a mae'n mor hawn sendio dy hyn o dros y bars. A diolch fatha ti landio mewn bushes na'n dweud. A ti'n landio yn ganol y cerig mae'n gyd. A swnio bod yn hawl torri o asgwn yn y track. Mae'n rili brifo dy hyn. Nes ymlaen ar 15.